Ицәажәоит Ареспублика Аԥсны арадио. Ицәажәоит Ареспублика Аԥсны арадио. Аԥсуа радио аефир ахь иҭыҵуеит Гәдоуҭантәи. Иахьа 53 мшуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра цоижьҭеи. Абыржәы абра ҳааины ҳахьыҟоу аҭыԥ, Гәдоуҭа, аибашьра анцоз аамҭазы ҳәан абри акәша-мыкәша ауаа еснагь еизон. Избан акәзар, абри ахыбраҟны иҟан Гәдоуҭа араион администрациа аиҳабыра, иара убас апресс-маҵзура. Нескончаемая война и проблемы, вызванные ею, послужили причиной проведения в Гудауте сессии парламента Абхазии, где обсуждалась военно-политическая ситуация в республике. Абраҟа еиҳараӡак ауаа закәшоз, абра абри аҭыԥ аҟны игылан астол, иара убри астол аҟны иқәын ашәҟәқәа, Мрагыларатәи афронт ахь иаауаз. Мшыбзиақәа, аӡӷабцәа, иҭабуп шәахьааиз, иҭабуп даараӡа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Уажәы астудентцәа рраҳәара саҿуп, абраҟа абри аҭыԥ аҟны асалам шәҟәқәа ахьықәырҵоз шакәыз, абра зегьы, ажәлар зегьы еизаны иқызы-қызуа абра ишадгылаз. Аиашаҵәҟьаны ари ахыбра иԥшьоу хыбран, аибашьраан ҳгәыӷрақәа зыдҳәалаз акәын. Араҟа иҟан араион аиҳабырагьы, иара убас арадиогьы ыҟан. Аха еиҳарак ҳара иахьа ҳазлацәажәо абра заҟа уаа ӷьаҵәыӷьаҵәуа иааиуаз, Мадона, ибгәалашәоит, хымԥада, изакәытә хҭысыз абраҟа иҟаз, ишрыдыркылоз ажәлар абарҭ ашәҟәқәа. Аибашьра анцоз абри ҳахьгылоу аҭыԥ иаҵанакуаз даара акырӡа ирацәан. Аброуп иахьыҟаз ҳара ҳажәлар мрагыларахьтәи абрахьтәи реигәныҩра. Убри зегьы реигәныҩра ҟазҵоз асалам шәҟәқәа ракәын, вертолиотла ҳзааргоз, иааган абра астол иқәырҵоз асалам шәҟәқәа. Абрахь иааиуан есымша ихҵәаны, мрагыларахьтәи афронт аҟынтәи ихҵәаны иааз ажәлар, Гәдоуҭа, Пицунда, Гагра инхақәоз. Абра иадҳәаҵәыланы иҳәыҵәыҳәыҵәуа ҳара кыр ҳаҳарымашь ҳҭаацәа рҟынтәи салам шәҟәык ӡәыр иаҳзааишьҭма ҳәа абра иадгылан есымша. Исгәалашәоит, Аԥсуа радио аусзуҩцәа хҭацәыхак анаашәоулак, еимгеимцарак аншәоулак абрахь шәҿаашәхон, ҳаргьы кыр ҳзаама, иааз ашәҟәқәа зтәыда, изаҳҭода ҳәа ҳәаны. Саргьы сааилон абрахь. Сҭаацәа зегь, сашьцәа, сҩызцәа зегьы убрахь иаҟан, аибашьра иалагылаз алагылан, изаламгылазгьы ргәабзиара сыздырӡомызт, ак саҳар сҭахын, шәҟәык сыхьӡала иаҟазар сҭахын. Изхысҳәаауа, абри даараӡа ихҭыс дуны иазынхоит ҳәа сгәы иаанагоит Аԥсуа радио аҭоурых аҿы, избанзар, арациа зкыз, арациа уи ҳара, уи даҽа шьоукын, аха ажәлар излеигәныҩуаз, жәабжьқәа ахьынтә ираҳауаз, рҭаацәа рыӡбахә ахьынтә ираҳауаз асалам шәҟәқәа ракәын, абар, Катерина. Ииашоуп. Гьаргь-иԥҳа ишәкуп, сара избоит, иахьыску иҵәахны. Мацара, убыс сгәы исанаҳәоит, абыржә дара ҳацәажәошәа, абарҭ ашәҟәқәа иргәылыҩуеит ҳажәлар ргәынқьбжьы ҳәа сҳәоит. Иашоуп, иашоуп, иашоуп. Арахь изыҩуаз рыдагьы, изауазгьы ишԥарыдыркылоз? Абри аӡәы ихьӡала иҟазаргьы, ихьӡала иҟазар, зегьы-зегьы еимданы иаԥхьон. Зегьы рзы иазкушәа абас еиԥш иҟалон. Убри аҟынтә иоуп абарҭ асалам шәҟәқәа ахьы иаҩызоу аҭоурыхтә нҵамҭаны изыҟало. Иашоуп, иашоуп. Уажәы убри бара ибҳәаз ихалырҭәаап ҳәа сгәы иаанагоит Рамфела. Рамфела, бара бхаҭагьы бқәыԥшын усҟан, хымԥада, аха зегь акоуп, ари асалам шәҟәқәа иргәылыҩуаз бара бҟынӡагьы инаӡон. Ишԥанамӡоз, инаӡон, ииашаҵәҟьаны зегьы ргәаҟынӡа инаӡон, сымацарагьы сакәым, абрахь Гәдоуҭа араион убрахь афронт иалагылаз ауаа хаҭала избоз, изхазгоз абри арыцҳарақәа зегьы рыӷьаҵәыӷьаҵәа бжьы ҳазегьы ҳашҟа иааиуан абарҭ асалам шәҟәқәа рыла. Иахьа абра илку асалам шәҟәқәа иԥшьоуп ҳәа сгәы иаанагоит, еиҭасҳәоит илҳәаз, абри сахьакьысугьы ргәынқьбжьы саҳауеит, рыӷьаҵәыӷьаҵәа бжьы саҳауеит ҳәа илҳәоз. Ари аԥшан рыларшәшәо, инықәҵо, иаақәҵо, иахьа уажәраанӡа иаазгаз Екатерина Гьаргь-иԥҳа иҭабуп даараӡа абри ажәлар рҿы шәа рышәҟынӡа аҭоурых ахьнанаго, ахьналго, абарҭ рыла, асалам шәҟәқәа рыла. Арҭ иҵыхәтәантәины изҩызгьы дыҟоуп, егьаҩы абри иӷьаҵәыӷьаҵәо ҳабжьы уаҳа ирмаҳар ҟалоит, иаҳҳәар иаҳҭаху дҳарҳандаз ҳәа ирыҩуаз салам шәҟәқәоуп. Уи нахыс дара иақәгәыӷӡомызт, иахьатәи амш аҟынӡа иааиуеит ҳәагьы иааиқәазгьы ыҟазар акәхап. Усуми, Екатерина Гьаргь-иԥҳа? Иахьатәи амшынӡа иааиқәазгьы ыҟоуп, аха аиҳараӡак абри рышәҟәқәа нхеит, дара ыҟаӡам. Рызегьы. Иҭахаз ҭахеит, уи иҭахаз рнаҩс аибашьра ашьҭахь, аибашьра гәыхьын зегьы рзыҳәан. Убри аҟынтәи абарҭ авторцәа рыԥсы ҳацу џьысшьоит, еиҳараҩык иԥсыз роуп, иҟам роуп. Даара иԥшьоу усуп. Адунеи зегьы абри ҳгәаҟра злардырша, ииашаҵәҟьан зыгәра угаша документуп абри. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсуа радио аусуцәа ҳусура акы иалаҩашьараны иҟаӡам. Аиашаз, ааԥсара ҳаздыруамызт. Аредакциа аусуцәа ҳаихӡыӡаауан, ҳрыцҳаибашьон, аха ҳара ҳхы аасҭа амцашыра иалагылаз рыцҳаҳшьон. Урҭ зегь раасҭа ҳгәы ззыбылуаз Аҟәа иалаханы иҟаз ракәын. Ибзианы исгәалашәоит Аҟәа акраамҭа иалаханы иҟаз аналҵлак Аԥсуа радио аредакциахь ишааиуаз. Зегьы ҳгәыдыркылон, доусы ҳабжьқәа рыла ҳардыруан, рҭынхацәақәак реиԥш ҳарыԥхьаӡон. Римма Ҷитиаԥҳа. Рышьҭыбжь саҳауеит, иахьа абра ҳшәыцны ҳахьааиз ҳара астудентцәа, даараӡа ари ҳгәаҟынӡа инеит, ари иԥшьоу ҭыԥуп ҳәа уԥхьаӡартә еиԥш иҟоуп. Аибашьра аан, нас, дара руацәа, рҭынхацәа асалам шәҟәы рзырыҩуан, ирзырышьҭуан. Насгьы ари иԥшьоу ҭыԥуп, ҳарҭ иахьа ажурналистцәа абра ҳахьааизгьы даараӡа акраҵанакуеит, ари ҳгәаҟынӡа инеит. Ҳара иаҳуалуп абарҭ абас шәара еизыжәгаз ҳаԥхьаҟа ҳара иацаҳҵартә еиԥш, ҳара иҭаҳҵаартә еиԥш, ҳәарада, нас, арҭ иахьатәи аамҭа азыҳәан еиқәхақәаз ыҟоуп, аха еиқәымхақәазгьы ыҟоуп. Еиқәымхазгьы ыҟоуп, хымԥада, аха ауаҩы дашьҭалар, иԥшааргьы ҟалоит. Са сзы иҭоурыхуп ари аҩыза аусмҩаԥгатә алахәра, избан акәзар, арҭ ашәҟәқәа угәаҵаҟынӡа инеиуеит. Иҟоуп убыс еиԥш ашәҟәы иахьазҵаауа, абри асалам ҳазиҭ, мамзаргьы даҳзышәыԥшаа, аха убри зыӡбахә рҳәо дҭахахьеит. Ҳара иҳаҭак аныҟаҳҵоз шәазхәыц ҳәа, закәытә уара асалам зуҭоз ауаҩы дҭахахьеит ҳәа. Абас еиԥш угәаҟны инеиуа роуп. Уажәы сара исҭахуп абарҭ еицу ҳшеицу ҳнеирц абра ааигәа, зынӡаск ааигәа, иахьа Гәдоуҭа аспортзал ахьыҟоу аҟны иҟан Аԥсуа радио редакциа. Ҳахьааҩналаз, ижәбоит, нас Аԥсуа радио редакциа ахьыҟаз узлаҩналоз акәын. Заҟаҩ абраҵәҟьа ргәыӷра рыман иааиуаз, џьара акыр ҳаҳауама Аԥсуа радио редакциаҟны ҳәа. Аиаша азыҳәан, абра акоридор ҭәны ауаа анааиуаз ыҟан. Арахь астудиа ҳәагьы ус хазы иҳамаӡамызт. Иаргьы студиан, иагь редакциан, корреспондентцәагьы ахьтәаз акәын. Аха зегь акоуп, зегь абра ҳаизон, зегьы ҳаҩнын, акорреспондентцәа зегьы аибашьра иалахәыз. Шәааи, шәыҩнал. Аредакциақәа ижәбахьеит, астудиақәа хазы иҟоуп, мамоу, ҳазегьы џьарак ҳаилатәан, аха ҳтәазма ҳара? Ҳа ҳтәаӡамызт, ҳа ҳтәаӡомызт, ҳа ҳаҩны ҳааины, ҳматериалқәа нарыҭаны аибашьрацәа ҳәахьа ҳцон. Сара абри ара саныҟоу амца скуан, исҭахӡамызт, аибашьра афронт ахь ҳаныҟоу иаҳа ҳгәы ҭынчын, иахьҳахәҭоу ҭыԥ аҟны ҳаҟоуп ҳәа. Ҳааҟәымҵӡакәа анҵара ҳаҿын, ҳааҟәымҵӡакәа. Аха ҷыдала асалам шәҟәқәа абра акәын иахьрыԥхьоз. Абра акорреспондентцәагьы ҳаԥхьон аефир ахь ицарц азыҳәан. Иара убас адикторцәа Мурман Аҳәбеи Алла Кәарацхелиаԥҳаи. Алла Кәарацхелиаԥҳа ҳара ҳлышьҭоуп абри ахьтәы бжьы зхоу аԥҳәызба ҳәа, убриаҟара лыбжьы абас еиԥш. Дара рҩыџьагьы еимаркуан аиааира амш азҳәо дарбану ҳәа. Аха асалам шәҟәқәа ирҳәоз даараӡа ирацәан. Ирҳәоз зегьы еиҳараӡак ҳажәлар рыӷәӷәара аныҩуан. Ирҳәоз ахадара аҟны игылан аиааира агәра шыргоз. Сара абыржәы асалам шәҟәқәа аус ахьрыдызуло убыс сҳәоит, изакәытә жәларузеи, заҟа иӷәӷәазеи, заҟа аӷәӷәара рныԥшызеи ҳәа. Мадона ара ҳаԥсуа радио редакциахь ирлас-ырласны бааиуан. Исгәалашәоит, абарҭ дара анаԥхьоз, асалам шәҟәқәа ҳаргьы ҳанрыԥхьоз, шәара шәхаҭақәа, арадио аусзуҩцәа, шәтәаны шәанҵәуозгьы ыҟан. Избан акәзар, игәыхьыз ашәҟәқәагьы ыҟан. Иҟан ифырхаҵаратәыз. Иҟан убри изы аамҭақәак Аԥсуа радио аефир ала ианырышьҭуаз, Аҟәа ақалақь иалаханы иҟаз аԥсуаа рысалам шәҟәқәа. Убарҭ ианрыԥхьоз адикторцәа, ажурналистцәа рызегьы ишаԥхьоз, ажәлар рхы-ргәы анӡа ишнаргоз, ргәы ҭыӷьӷьаа, уи гәыҭшьааган, убри, убарҭ зегьы гәыҭшьааган. Раԥхьаӡа иргыланы абриаҟара ашәҟәы арадиоазыӡырҩцәа рҟынтә иҳауеит ҳәа сара сгәы иаанагомызт аибашьра ианалагаз. Аха иахьа абри шыжәбо еиԥш, абра, абри астол аҿы иқәу, иҵегь еилаҳмыргац ыҟоуп, аӡӷабцәа ирымоуп, аус адырулоит, ашәҟәқәа рацәаӡаны иҟоуп. Абри асалам шәҟәқәа ажурналистцәа зегьы иамыԥхьози, аха лымкаала Алла Кәарцхелиа-иԥҳа лыбжьы. Иахьа уажәраанӡа Аԥсуа радиоҿгьы аус луеит. Екатерина Гьаргь-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, ахьтәы бжьы лхан, угәаҵанӡа инеиуан лажәақәа, абарҭ зегьы ажәлар гәыҭыԥсаала ирыдыркылон. Мурман Аҳәба даԥхьон, Цобехиа Людмила даԥхьон. Изхысҳәаауа, сара иахьа абра сшәылагыланы, маҷк акәзаргьы, Екатерина Гьаргь-иԥҳа аибашьраан мызқәак ракәзаргьы сахьшәылагылаз, кьыԥхьҩык лаҳасабала сшәылагылан, аха иҟашәҵоз, ижәуаз зегьы збон, разҟы сымоуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит, абри зегьы аилашымҭа сахьалагылаз, ауаа ргәыӷрақәа зыдҳәалаз Аԥсуа радио аусушьа ахьызбоз сара сзын инасыԥын. Аԥсуа радио алша, аибашьраан иҟанаҵаз алша ҭоурыхтә хҭысуп ҳәа изысԥхьаӡоит. Ҳмашьына аккумулиатор аақәаҳхын, абатареиақәа рцынхәрас арадиодкылага инаҿаԥшьны, Кәтол ахыуаа рҳабла зшьапы инанаго зегь џьарак ҳаизаны Аԥсуа радио ҳазыӡырҩуеит, уахынла, ҽынла, шарԥазыла. Уи иҳанаҳәоит ацәгьагьы абзиагьы. Шәыбжьы ҳакәыхшоуп Аԥсуа радио аусуцәа зегьы. Аԥсуа радио иагьшәаџьҳәагоуп, иагьгәышьҭыхгоуп ҳара ҳзы. Борис Ардашьыл Сынӡаа, Медикәа, Шамиль, Гьаргь Бебиаа, Нусиа, Галиа, Қьина Кәыҵниаа, Нора Маан, Нели, Заира Амҷаа. Сара сыԥсы ҭанаҵы абри Аԥсуа радио аусушьа аибашьраан ирзеиҭасҳәоит схәыҷқәа, смаҭацәа, ажурналистцәа, аҿарацәа, шәаргьы шәаԥхьаҟа абри аҩыза аҭоурых бзиа ауаа рҟынӡа инажәгаларазы. Иахьа иара исаҳаз даара игәыҭшьаагоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ари ҳара ҳахаанӡамызт, ҳара иҳаздырӡомызт, аха ишәҳәаз рызегьы даара сыбла ихгылан иҟан. Абри арадио атәы ишәҳәоз слымҳаҿы иҭасон, слымҳаҿы иҩныҩуан ишырҳәо еиԥш, даара акраҵанакуеит. Иахьа ҳара ҳааины ҳаҟоуп Гена Смыр, Аԥсны Афырхаҵа, иҭаацәараҿы. Абра дсывагылоуп иԥшәма ԥҳәыс, абра дсывагылоуп иԥҳа Ирен Смыр, ҳара ҳастудент, Аԥсны Афырхаҵа, ауаҩ нага, аибашьҩы гәымшәа, аха зегьы ирыцкны ауаҩра. Гена Смыр изыҳәан ауаҩра зегьы ирыцкын. Иаԥсуара убриаҟара иҳаракын, Ианакәзаалакгьы абри игәы аартны, игәы есымша игәы былуан. Зегьы рзыҳәан игәы былуан. Ҳҩызцәа иҳавыршьааз фырхацәоуп. Гәымшәарала аӷа иԥылеит. Гәышԥыла аԥсадгьыл рыхьчеит. Урҭ рыхьӡ мыӡроуп наӡаӡа. Афырхаҵа ихьӡ кашәаӡом. Гена Смыр. Сгәаанагарала, иахьа ажәҩанаҿ гәырӷьароуп, избанзар саб иԥсы иабоит абри зегьы ҳазҿу, игәы даараӡа иахәоит, избанзар ҳаԥсҭазаараҟны зегь реиҳа ихадоу агәалашәароуп. Иара агәалашәара заҵәык ауп ҳаԥсҭазаарагьы еибаркны зегьы измоу. Еиҵабыргуп, арахь ҳааира иара игәалашәара аҿаԥхьа ҳхырхәоит, иара ифырхаҵара аҿаԥхьа ҳхырхәоит. Уи ҳәарас аҭахума, хҭыс гәаламшәакәа. Ҳарҭ аҩбатәи атанк усҟан Украинантәи ҳҿанылаҳхуаз аԥхьа идәықәлаз ҳауп. Командирс ҳаман, Гери Рома атанк аҟынҵәҟьа ҳамаз, аха акомандир хада игәымбзиара иахҟьаны абольница аҟны дышьҭан. Абас дшашаӡа, ила-иҿы ихаччо абас иҟаз иоуп. Ара са сахьаауаз астудентцәа идсырбап ҳәа иаазгеит абас еиԥш иҟоу афотосахьақәа, аӡӷабцәа шәахәаԥш ара. Абар Гена Смыр, абар иара, арҭ зегьы атанкистцәа роуп. Иахьа раԥхьа акәны абра шәара ишәбарц сҭахуп, инапкымҭа ԥшӡаӡа, Гена абри аибашьраан дахьҭаҳхуаз адагьы абригьы аҩра дахьӡон. Абри аҷкәынцәа, абри аекипаж, аҩбатәи аекипаж анҭаха ашьҭахь, зегьы хаҭа-хаҭала ирзикуаз иҩызцәа. Апрель 29 аус уны игәырӷьаҵәа игьежьны рҭыԥ аҟны ианааи, аӷа аӡы ирны иҩеиз амца рылеиҵеит автоматқәа рыла, егьҭаирхеит есыҽны ҭыԥ рызымҭоз аекипаж, афырхацәа Саша Пачулиа, Ҭемур Сақаниа, Асҭамыр Матуа. Дыӷәӷәаны дырхәит акомандир Рома Гериа. Аха дышхәыз иҩызцәа анивыршьаа, абџьар аашьҭхны амца рылеиҵеит, аӷацәа рҟынтә аӡәы дихәит. Аӷа иус наигӡеит, атанк апушка аграната ҭаҵаны ицеит. Ашьҭахь иангәаҳҭа, ишҭаҳгоз иҭабжәеит. Атанк ашьақәыргылара аамҭа мыцхәы амгаӡеит. Сара сгәы иаанагоит, афырхацәа иахьа иҳавыршьааз ршьа еиҳа иӷәӷәаны иалаҳауп ҳәа. Агәра ганы сыҟоуп арҭ ззеибашьуаз аус иаша шынагӡахо, дара наунагӡа аԥсадгьыл иафырхацәаны ишаанхо. Дара ара приморсктәқәан, абра шәахәаԥш, абыс аниҵоит Катиа, саҭашәымҵан, арсҟак аамҭа ахьцәақәызҵаз, Ромагьы абольница дҭоуп, нас Рома Гериа дрымхоз, уигьы дыӷәӷәахар, уигьы ишәеиҳәаша ыҟоуп, аха исылшаз абри ауп ҳәа маҷ илшама. Шәазхәыц, абри аибашьреи рыбжьара аамҭа ԥшааны иҩыз ауп. Убыс даҽа шәҟәыкгьы сымоуп, абар, абас. Иара ишәҟәы, абар, сара инапкымҭа бзианы издыруан, уажәы ус адулара сналга, абри издыруа напкымҭоуп, издыруа напкымҭоуп, изтәыда, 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 абас еиԥш иҟоу абӷьыцқәа, абар, Гена Смыр ҳанҵаны, иара иџьоушьаша адрес аниҵеит, Гәдоуҭа, село Аацы, Гена Смыр, аиндексгьы аниҵеит ани. Сыԥсҭазаараҿы ихадоуп аԥсадгьыл ахьчара. Ус ихәыцуан Аԥсны аибашьраан зегьы. Ҳҩызцәа ҳавыршьаацыԥхьаӡа, еиҳагьы ҳгәы ҳахәон урҭ ршьоуразы. Аԥсадгьыл ахы ианақәиҭхалак ауп иҭахаз рыԥсы анҭынчхо. Гена Смыр. Иахьа абри лара Ирен лнапахьы илысҭарц сгәы иҭоуп, избан акәзар, лара джурналистхоит. Ушьҭангьы зны абри ҳа иаҳзымҳәаз, ҳа иаҳцәагхазгьы акы ацылҵап, акы ала ихалырҭәаап ҳәа абарҭ лаб ишәҟәқәа 30 шықәса зхыҵуа Ирена лнапахьы илаҳҭар ҳҭахуп. Иҭоурыхтә нҵамҭақәоуп ҳәа иԥхьаӡаны. Архивтә анҵамҭақәа акгьы аӡәгьы ирхынҳәны исымҭаӡац. Абри лысҭоит, убриаҟара слықәгәыӷуеит. Абри анҵамҭа еиԥш иара егьырҭ архивтә анҵамҭақәагьы сзықәгәыӷуа студентцәоуп. Ҭабуп даараӡа. Ари сара сыԥсҭазаараҟны хымԥада аҵак ду амоуп, аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылоит сара саб изку аҭоурых инаӡаӡазтәны иҟоу ахҭысуп сара сзыҳәан. Ҭабуп даараӡа. Дасу изыҳәан иара иаб анцәа дизаҩызоуп. Саргьы иахьа дсыгуп, аха еснагь издыруеит ажәҩан аҟынтәи дысхылаԥшуа, абӷа ӷәӷәа сымоуп хыхьынтәи. Гена Смыр сара хаҭала дҭысхуан Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҽны. Сентиабр 27 рзыҳәан аҵх абжьы хәлахьан, Алықьса Аргәын иҟны ҳаҟан, ҳнан ушьҭа нас Аҟәа шьҭа аиҳарак ахы иақәиҭын, Алықьса Аргәын ҳҵарауаҩ иԥа дҭахеит, абни иԥа дышҭахаз иаҳҳәарц азы адҵа ҳарҭан, Олег Баграт-иԥа Шамбеи сареи ҳнеин абна иаҳзымҳәо ҳашгылаз, атанк абжьы геит, атанк зегь шәеит, зегь дәылҵит, аӷацәа макьанагьы ҽыла иалцаӡамызт. Ус аӡәы дхаш-хашуа даахаԥалеит. Абыржәы, рҳәеит, Гена Смыр дбышьҭалан дааит танкла, Ира ахьгылоу биццарц азыҳәан ҳәа аӡә дхаԥалан исеиҳәеит. Сналбааԥазар, Гена атанк аҟны дықәгылоуп. Баала, баала, иҳәан, ҳазлацои, сҳәан, атанкала ҳцон. Иареи сареи асентиабр 27 рзыҳәан Аҟәа танкла абни аулица аҟынтәи ацҳа ҟаԥшь аҟынӡа ҳаицнеит. Убыс ҳгәырӷьара ҳәаак амамызт. Аҟәа ахы иақәиҭуп, аха макьанагьы аган ҭарцәын, аха убриаҟара иҭахын Гена, иҩызцәа зегьы-зегь сирҭыхит. Ҳамҩа, иашаны, амц ҳәарада, даара ихьанҭан. Ҳарҭ аҳҭнықалақь ахала ҳахыст раԥхьа аԥсыжрахәы ҳаихашьҭуа Ново раионла. Убрыстәыла ҳахәнан, нас агород ақалақь абжара ахьааҩнашоз авокзал аҟны раԥхьа илеины, авокзал аҟны ахысымҭақәа ҟазҵаз ҳа ҳауп, Сасрыҟәа иоуп, абра ҳаԥхьа дгылоуп. Нас иара ус ҳдәықәлоуп. Излауала ҳаиҳабыра атехника ӷәӷәала ҳаҩнқәа рԥыргаразын ҳа иаҳҭахӡамкәа убас ҳҽынкылны ҳаауан. Ҳаҷкәынцәа даара ӷәӷәаӡаны аус руит, ашьаҟа ауаа ирылшаз даара, ҳәара цәгьоуп, атехника аамышьҭахьгьы. Атехника аҵыхәтәан ашьаҟа ауаа ԥсыхәа рзамҭо абааны, Асовет министр ҳаздание ԥшӡа игылаз баа гәараны ианыркы, абри ҳтехника гәыдҳамҵарада ԥсыхәа амуӡеит. Убраҟагьы итҟәаны еилбааҳгеит 40 инреиҳаны ҳаӷа ииуаз. Уи аамышьҭахь абас ҳааины ҳгылоуп, раԥхьа шықәсык инеиҳаны, раԥхьа амца ахьықәыз ацҳа ҟаԥшь аԥхьа, иахьа ҳааины убри ацҳа ҳкуп, нырцәуа ҳтехника, ҳаӷа итехника хәыҷык аус абжьы анҳаҳа, абра ҳааины ацҳа кны ҳгылоуп, уаха убарҭ џьара акы рҽалаҟарымҵазы. Иахьа ҳара ҳзы астудентцәа даара мыш дууп ҳәа изысыԥхьаӡоит, избанзар иахьа ҳарзааҭгылоит афырхацәа рысалам шәҟәқәа. Ари аҭоурых азы даараӡа акрызҵазкуа азы иаанхоит. Иара Екатерина Гьаргь-иԥҳа лажәа иалоуп, зыԥсы ҭоу баҟоуп ҳәа. Убри ҳа ҳзы астудентцәа даараӡа акрызҵазкуа мшуп, афырхацәа рыблала иаҳдырбеит аибашьра ауадаҩрақәа иацу анацәа, ахәыҷқәа рыҵәабжь, рыҳәҳәабжь, аибашьратәы ахцәажәара ус имариам, ҳара ҳзы астудентцәа даара краҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит, уи атәы аҳәара даара иуадаҩуп. Абарҭ инырҵыз ари баҟоуп, избан акәзар, ҳара абас инеимда-ааимдо ҳаԥхьоит аибашьра ҳахаанӡам, аха аибашьраан иҟалаз ахҭысқәа лабҿаба иаҳбоит убра ҳаҟоушәа. Абри даараӡа акраҵанакуеит ҳара аҿар ҳзыҳәан, еилкааны ишаҭаху аҭыԥ иқәҳҵап. Уажә иҳацәажәоз Миа, Миранда Џьениа-ԥҳа, лабгьы деибашьуан. Лабгьы аибашьра далсит, Аҷандараа дрылагылан. Лаб иашьа дҭахеит. Лара раԥхьатәи ланҵамҭа, лҭыхымҭа лаб иашьа изкын. Шәахәаԥши, афырхацәа ирхылҵыз шәоуп шәара абра иҳадгылоу. Хымԥада, шәара убри афырхаҵара иацҵо еихазҳаша шәакәхоит. Сара агәра згоит иахьа атанкист, Аԥсны афырхаҵа Гена Смыр иԥсы шҳацу, ишибо, иԥсы шышәхылаԥшуа, бара ишыбҳәаз еиԥш, Ирен. Ҳара ҳбықәгәыӷуеит, Ирен. Ҳара ҳбықәгәыӷуеит, Аԥсны бықәгәыӷуеит. Бара ҳҿахәы ҳамдан Аԥсны инабгарц азы, бан дбыргәырӷьарц азыҳәан, башьа дбыргәырӷьарц азы, Смыраа еснагь афырхацәа ракәын. Афырхаҵара ашәа рызкын. Афырхаҵара ахьеихаҳахо ашҭаҟны ҳаҟоуп, ԥхьаҟагьы изго шәара шәакәхоит. Иҭабуп, аҿар, абас еиԥш шәхы шәгәаҟынӡа иахьнажәго аибашьра иалго ашәҟәқәагьы, аибашьра иалго афырхаҵарагьы. Шәара шәаамҭа азыҳәан иҟамлааит аибашьра. Шәара шәаамҭа еснагь аҭынч ԥсҭазаара иазкызааит, аха рыхьӡ мыӡааит аҭынч ԥсҭазаара ҳзаазгаз ҳҵеицәа.